Kitching se adab ki me kardom kadu kavi Garbitish 2.0 YouTube channel long kilara do ana fans tami laben pini nali tumu fan la so video long nang ki than ponji labang ki labor card mate nirman saki labang so scheme mate labang so card apply lo pulo tangte copy piale si kelong jima laben koson si akimi ka apply ning jima la so puthak pini nali tumu fan ethetini la so video long nang than pachini ponik po jongsi nalitum la so YouTube channel na anta subscribe rilang pute prabjin penalitum subscribe igon la pen videos ta menalitum share ponigon tang de non pathek pen chethan ponona koson si labor card ke apply ning jima la pen ali ku ppc kilong jima la so puthak lang ponona tang de non details salam chethan pononang Assam labor card jongsi apply lete ku ppl si kilong jima la pen koson si ka apply ning jima la so puthak sta me non labang so lu along lang ponona Labor card labangke the Assam Labor Card is issued by Labor Department Government of Assam mate labang so Labor Card ka issue pon a department labangke Labor Department Government of Assam ahin bensi labang so card bangke ka issue pon la labang so card labangke safeguard the rights of workers in the undersides of construction sector. It provides social security, financial aid, lapen monthly assistance to register labor. As labang so card pen penang andak nalitum ali long ponik ji social security da long pon ji lapen financial ayu istamina nalitum long ponik po. Lapen labang so card ban ka apply ji pulotang te kupipi process ma la so process tanon lang polona. Kicheng se eligibility criteria la solam sthan pona eligibility criteria kupipi son ma eligibility criteria la bangke la sonlo hala candidate mate ke apply vega bang la bangke resident of Assam nang pula pen arta pulotang te 18 ben 60 arta tum bangke la bang so labor card apan mate nirman sakki la bangke apply dun long lo la pen son thak must be labor or daily wage worker in understands construction in the field la pen la ka apply veg abang punon abang pino lang litum labor asai si ki claim nang po mate chong dat chot atum nangji kali pulo tangte kumani service ki claim dho la pen kumani ki asun business ki claim dho lai tu mang la bang solli bang ke long doni gelo mate apply dun long le lo la pen nali tum jong si apply ji pulo 90 days ke dam tang 90 days nali tum kam ki claim la bang so proof alu la bang ke nali tum pin pidun nang po la pen should not pay income tax la pen income tax KPY tum bangke la bang solli bangke long doni gelo la pen alang itum ke apply stame apply dun long lelo la pen documents ko pps son sekinang ji la bang son yerman sa kimate labor card ke apply je pan ke chengsi Aadhaar card nang ekpo la pen voter ID pan card nang ji la pen passport size photo age proof apana itum Aadhaar card le pide chaw la pen address proof pan stame Aadhaar card stame chaw la pen bank passbook nang ji la pen employment mate worker certificate la nang ji la pen active mobile number bang nang ekpo active mobile number nang po lapen family details nai lapen alitum lang isram card do nang ji la dolo pulta nalitum la bangso nirman sakimati labor card apartment bang kanalitum apply dun ikmelo lapen non bang ke chethan polona benefit of Assam labor card update copy pi benefit sinalitum long exima la soputhak dak lang polona benefit kilong ji ke chengsila bang ke dake topona teng bolte monthly allowance 3,000 every registration worker will receive 3,000 per month directly into their bank account under new labor welfare scheme mate chiklo jona long dak suri thamatangka stame long pon exi futa tokpon ke tok bangke stame la bangke batai si tong ke long ji ne mate per month tong ke long pon ji ne la bangke nanta puthek thela lapen labang solli bangke Assam along dolone avine lapang kapure khila stami ladake tokpona teng lapen labor card dolo pulutang tenali tum dak free medical insurance lapen hospital benefit long ponik to ke joy penali tum hospital longon lapen hogon nali tum se chilang jipan long ponik to lapen scholarship for children of workers lapen scholarship stami hola labor card kido asumar atum scholarships ta melong pon exi lapen marriage lapen maternity as sta melang litum dak 20,000 along pon ikpo jongsi
ala labor de laba is diakta labor card kido abang phi asupinon asuponon ada masar mate cibialo portante cibialo portante 20,000 labangke piponik po lapen dead lapen accidental do portante alang litum 2 lakhs an ali bangke long donik po mate la labor card kido abang punon abang pinon zat penon ciwa joy ba accident men thi glot pustame alang litum insurance banke 2 lakhs an long ponik po lapen house construction grant under labor welfare housing schemes tame long ponik po lapen skill development training for laborers lahaya list tame alang litum long donik po jelasono la sikoson ma ka apply ning ji pulotang te la banke nang litum la da ke tokpon thekpon longji ke chengsina litum la labor .assam.gov.in la so website long dan po dak register for labor puduji labor card so dim ber nang po nang litum da account bang semar proprang nang po la pen details sa nang litum fill up nang po kinang sa documents upload nang po la pen submit nang po la pen acknowledgement receipt bangke nang litum download ikpen bi ko nang po la pen alang litum da verification ik po la verification ik det api nang litum account sisteme download long ik po la se nalitum jong si kumani ka apply je bang du plotang tin nalitum ladak la theklong si for help and support if you want to apply need to assistance contact Carbitich 2.0 mate nilifana humri lopunte nili details taminang thandon ikpo son se ka apply ning jimala jong si apply thik thip plota nam jum hek plans tami nili nalitum apan nang claim pe ikpo jela sonno la si puthon nili dak eligibility criteria hin banang than pechini pon thik po kuma matum si apply long jima ke apply long jila bangke asam long ke do long abang pitum apply long po arta ke nang jila bangke 18.60 arta tum apply long ji lapen ala labor laso labor card fan ka apply je tum arniwang la hajra chidon chot mate sai chuti ki chot la tum se apply long pol pen apply ho 90 days la bang so certificate bang do nang ji la pen kala ka apply vek je bang pu bang fi bang income tax prepaid that tum nang po la pen documents ki nang ji la bang ke jat documents mane la an documents ki ong nang ne da ke tok pona tengke nali tum aadhar card nang po voter id passport size photo nang ji la pen nali tum long isram card do nang po la pen bank account bank passbook copy nahi lapen nalitum la active mate aadhar card pen kiling a mobile number la bangke do igvek nang po lapen nalitum jong se online apply exi pulotang te la bang so website long dam nang po dak register for labor card pudoje la so dim ber nang po nalitum account salam nang po lapen details fill up nang po documents kena so documents upload nang po lapen submit nang po acknowledgement slip bang nalitum long po nik po lapen alang litum dak 13 pen 20 days an apor nang pik po la song bong selang litum la hai bang a process pang verification ik po jalala la pen ali ko ppc long mala tan litum theklong lo 3000 sorry thom tangka long ji pusida pupon la pen kan kuman tu pen long ponji la bang project lang stamina litum da free health insurance stamina long pon exi hospital benefit jong si keso kiun e do protang tin litum la bang sokar dolote hospital long stamina ki joi pen se chilang long po la pen apply vek abang pi asomar jong si dopul ta lang litum scholarships tami long don ikpo lapen hala ka apply vek abang pi pin asopono asopino ada masar lo pulte 20,000 labang ke long ikpo lapen ka apply vek abang pi jong si accident pen chiwa igriba kiso pen jiwa ik jui pulta lang litum ta lakni an insurance banke long pon ik pola pen kapre scheme benefit alis tamen an litum long don ik polas bang so card dolo tangte jola hello labor card alai ko ppc long jima la pen ko son sika apply ning jima documents ko ppc son sika nang jima la so details banke asnali tum video bang share igong karbeng long rasta me pala ignang la pen pachinik nang la pen la son son update na litum ke lang long verse apan pura la so youtube channel la bangke na litum subscribe igon tangai domi thangmi kaduka vi Carbitich 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fastame nilhin pen cardom